Lastly, the exit Nōku Te Ao, which talks about having dreams and striving to achieve them. And this is their final item. Kei a tātou katoa he moemoeā. Nō reira, koinei te whakatau ake, koi te rōpū kei a koutou, hei ka mā, whāia!